ada sebuah kejadian di mana semut rangrang -rang di rak budidaya mengalami kematian secara massal. Bangkai semut rangrang -rang utuh dan tidak dibuang oleh teman mereka dari rak budidaya selayaknya dalam kondisi normal. Apakah penyebab dari semua ini? Saksikan video ini sampai selesai dan mari kita pecahkan misteri ini. Bagi Anda yang belum subscribe, silahkan subscribe channel ini terlebih dahulu sebagai bentuk apresiasi dan dukungan untuk channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. Video kali ini adalah kiriman dari seorang teman peternak semut rangrang pemula yang berasal dari provinsi Jambi. Beliau mengirimkan video ini kepada kami dengan tujuan untuk berkonsultasi dan menanyakan mengapa semut rangrang di peternakannya mengalami kematian secara massal. Video ini kami upload dan kami share di sini atas persetujuan dari beliau. Bahkan, beliau pun memberikan dukungan agar hal yang beliau alami ini tidak terjadi pada peternak semut rang-rang pemula yang lain. Kami pun mengambil pelajaran dari kasus ini karena kami sendiri belum pernah mengalami hal yang serupa. Inti dari permasalahan ini adalah semut rang-rang mengalami kematian secara massal semenjak dipindahkan ke rak yang baru. Dikarenakan jarak yang cukup jauh dan kami tidak bisa berkunjung langsung ke peternakan beliau, maka kami berkomunikasi melalui WhatsApp. Pertama, beliau mengeluhkan semut terang piaraannya mengalami kematian secara massal setelah dipindahkan ke rak yang baru. Untuk mempermudah analisis kami, maka yang kami butuhkan pertama adalah informasi tentang kondisi bangkai semut terang-terang. Dan ternyata bangkai semut rangrang -rang dalam kondisi utuh tidak terpotong-potong. Dari informasi ini, kami menduga bahwa kemungkinan besar semut rangrang -rang yang mati massal ini mengalami keracunan. Karena jika kondisi bangkai semut rangrang -rang yang mati ini terpotong-potong, itu adalah akibat dari sebab yang berbeda dan akan kami ulas pada video kami yang lain. Maka dari itu Jangan lupa untuk subscribe channel ini dan juga bunyikan tombol notifikasinya agar Anda tidak ketinggalan video baru yang kami upload. Dari video dan foto-foto yang beliau kirimkan, kami harus bisa menganalisis dan memberikan solusi untuk permasalahan ini walaupun tanpa harus melihat secara langsung di kandang budidaya. Dari video ini dapat kita lihat kondisi ini sangatlah memprihatinkan. Bangkai Semut Rang-Rang ada di seluruh sisi dari rak budidaya ini. Semua bangkai-bangkai Semut Rang-Rang ini ada di luar sarang toples. Tidak ada satupun bangkai Semut Rang-Rang yang berada di dalam toples sarang. Ini menandakan bahwa Semut Rang-Rang ini mati secara mendadak ketika mereka berkeliaran di rak budidaya mereka ini tidak mengalami kondisi sakit terlebih dahulu sebelum mati bahkan mereka tidak sempat untuk kembali ke sarang mereka bangkai-bangkai semut ini pun tidak dimakan ataupun dibuang dari rak budidaya oleh teman mereka yang masih hidup kami memang tidak mencurigai ruangan atau kandang yang dipakai untuk budidaya semut rangrang -rang ini karena ruangan kandang budidaya yang panas atau pengap tidak mengakibatkan semut rangrang -rang mati secara massal Hal ini pernah kami ulas pada video yang ini dan juga video ini. Dari semua foto-foto dan video yang dikirimkan kepada kami, maka kami semakin yakin bahwa semut rang-rang ini mengalami kematian secara massal dikarenakan terkena racun. Selanjutnya, fokus kami tertuju pada analisis dari mana semut rang-rang ini bisa terkena racun. Dari segi pakan yang digunakan, semut rang-rang ini mengkonsumsi makanan yang sewajarnya. Semut-semut ini diberikan makanan berupa ulat hongkong dan juga jangkrik. Kedua jenis pakan ini juga diberikan kepada burung peliharaan beliau sebagai ekstra food atau makanan tambahan, dan tidak terjadi sesuatu hal yang buruk pada burung yang memakannya. Dari segi minuman, semut-semut ini pun mengkonsumsi air minum yang layak, dan beliau juga menggunakan air yang sama untuk keperluan sehari-hari. Jadi jelas dari segi makanan dan minuman semut rangrang -rang ini tidak ada masalah. Dan seandainya semut rangrang -rang ini keracunan karena makanan ataupun minuman, maka seharusnya pasti ada bangkai semut rangrang -rang di dalam sarang karena mereka selalu melakukan trofalaksis atau menyuapkan makanan kepada temannya yang lain. Dan seperti yang pernah kami ulas pada video kami yang terdahulu, jika ada satu semut rang-rang yang keracunan makanan atau minuman, maka bisa saja semua semut yang ada dalam koloni itu ikut keracunan. Sedangkan dalam kasus ini hanyalah semut-semut yang berada di luar toples yang mengalami kematian. Selanjutnya, kami menganalisis untuk kemungkinan yang lain. Kami bertanya kepada beliau, apakah di dalam ruangan kandang budidaya ini ada uap dari bahan kimia tertentu yang mungkin bisa meracuni semut terang-rang? Dan menurut keterangan dari beliau, ruangan ini berudara bersih dan tidak pernah ada bahan kimia tertentu di dalamnya. Dari sini fokus kami semakin menyempit. Sementara ini kami menduga rak budidaya ini terkena sesuatu zat. Yang bisa meracuni semut terang-rang entah dari manapun asalnya. Maka dari itu kami menyarankan kepada beliau untuk mencuci rak ini dengan air bersih. Pada hari berikutnya, dengan penuh semangat beliau mencuci rak budidaya ini demi semut kesayangannya. Dengan sangat teliti beliau mencuci rak ini agar tidak terkontaminasi oleh zat yang berbahaya bagi semut terang-rang. Apakah semua usaha ini akan berhasil, dan apakah analisis kami yang tidak melihat secara langsung di rak budidaya beliau ini cukup akurat? Setelah beberapa hari kemudian, beliau memberikan kabar yang menggembirakan. Bangkai semut yang ada di rak budidaya sudah berkurang drastis. Dari video yang beliau kirimkan ini. Nampak hanya sedikit sekali bangga semut rang-rang yang ada di rak budidaya ini. Sangat mengembirakan juga bagi kami. Alhamdulillah, analisis dan solusi yang kami berikan tepat, walaupun kami tidak harus datang dan melihat secara langsung di rak budidaya. Beliau, kehidupan semut rang-rang di rak budidaya ini sudah berangsur-angsur membaik dan berjalan normal sebagaimana mestinya dan kami pun cukup puas dengan hasil ini. Meskipun sudah mendapatkan informasi yang menggembirakan seperti ini, beberapa hari kemudian kami masih menanyakan kondisi terkini dari semut rangrang yang dipelihara oleh beliau ini. Dan ternyata kondisinya sudah normal dan tidak ada masalah seperti yang terjadi pada beberapa hari yang lalu. Baiklah teman-teman, dari tayangan ini dapat kita ambil kesimpulan bahwa semut rangrang -rang yang mati dengan kondisi bangkai yang utuh menandakan semut rangrang -rang mati dikarenakan terkena racun. Racun ini bisa berasal dari makanan atau minuman, bisa juga diakibatkan oleh polusi udara di dalam kandang budidaya, dan bisa juga disebabkan karena rak budidaya terkontaminasi dengan suatu zat yang berbahaya bagi semut rangrang. -rang. Satu lagi saran dari kami untuk peternak semut rangrang pemula, apapun bahan yang Anda pakai untuk membuat rak, sebaiknya rak dicuci terlebih dahulu dengan air bersih sebelum digunakan agar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan pada semut rangrang peliharaan kita. Bagi Anda yang menginginkan untuk berkonsultasi seperti ini atau menginginkan koreksi serta masukan dari kami tentang kandang dan rak budidaya semut rangrang, silakan tuliskan di kolom komentar. Dan untuk konsultasi seperti ini, kami tidak memungut biaya apapun, alias gratis. Cukup sekian video kali ini, dan jangan lupa subscribe serta menekan tombol like. Nantikan video kami selanjutnya, tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.